Emas bukan ya? Kalung emas bukan ya teman-teman? Kita langsung buka aja teman-teman ya. Wah. Hai teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di video kali ini kita akan unboxing lagi snack berhadiah ya kak. Kita langsung aja kak unboxing. Dan ini dia teman-teman cikinya atau snacknya. Wow. Jadi ini teman-teman ada 9 bungkus ya ciki. Apa ini kak? Doraemon ring. Dan mudah-mudahan di ciki ini atau snack ini dapat hadiah. Mudah-mudahan di snack ini dapat hadiah ya teman-teman. Jangan jong terus. Yang seenggaknya dapat uang goceng atau 10.000. Oke kak, kita langsung unboxing aja. Kita unboxing aja ya. Seperti biasa mangkoknya transparan teman-teman biar nggak ada dusta di antara kita. Oke. Yang pertama dibuka sama kakak Septi. Dapat apa kak? Dapat. Dapat apa kak? Tahu ini apa? Ini apa guys? Ini apa guys? Dapat apa ini ya? Dapat apa ini ya teman-teman ya? Dapat apa teman-teman, mainan apa ini ya? Kayak yang tahu komen ya. Dapat mainan teman-teman. Dibungkus yang kedua ini sama Lutfi. Apaan itu dek? Dek, uang bukan dek? Coba lihat, buka aja ya. Ya apaan ya teman-teman ya? Uang bukan ya? Bismillahirrahmanirrahim, kita buka aja. Ternyata stiker Pepe. Ini dapat cincin. Wow, ini teman-teman dapat cincin nih satu. Pepe. Dapat cincin teman-teman ya, dapat cincin nih. Ini buat kakak nih cincinnya. Oke, langsung ya ke ciki berikutnya. Ini belum dapat uang nih. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, jong teman-teman. Lanjut. Ini agak berat nih. Agak berat. Nah, ini berat nih teman-teman. Kita buka dulu yang berat ya. Beratnya apa aja? Berat banget. Ya, jangan. Ada kak? Ada kak kalung kak? Kalung teman-teman. Kalung apaan ini ya? Emas bukan ya? Sombong amat. Kalung emas bukan ya teman-teman? Kita langsung buka aja teman-teman ya. Wow, bener kalung emas. Langsung dipakai sama dede. Gak cukup. Gak cukup. Oh no. Kita langsung. Ini agak berat nih teman-teman nih cikinya nih, ciki Doraemon. Agak berat nih, dapat apaan ya? Agak berat. Ternyata dapat pesawat teman-teman. Mainan pesawat ini. Langsung buka aja deh pesawatnya. Hop. Ini dia pesawatnya. Dapat pesawat. Ya. Dapat pesawat juga ini teman-teman. Kalungnya tadi mana? Ini yang ke-7. Yang ke-7 ya. Ini mana ini buntunya? Bentar, ada namanya Rio.
yang ke-7 ya teman-teman. Kita langsung buka aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ya. Mudah-mudahan dapat. Ya. Yeay. Dapat cincin lagi teman-teman, ternyata isinya. Kemana kamu? Kak, dapat cincin lagi kak. Oh. Nice. Sama. Tapi kalungnya kemana? Lanjut ya teman-teman. Lanjut. Ini dibungkus yang terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Dapat apaan ya kira-kira ya? Apa ya guys? Dapat apa ya? Apa ya? Yeay, ternyata mainan lagi teman-teman. Gangsing. Dapat gangsing. Kita cobain deh chipsnya ya, enak gak? Bismillahirrahmanirrahim. Kamu udah cobain. Chickennya enak boleh. Boleh. Mantap. Tapi kalau makan Oke, ada. buat teman-teman, jangan lupa subscribe, like, serta komen di bawah buat kita unboxing snack apa lagi ya. Yang mau request silahkan komen aja di bawah, nanti kita unboxing. Oke, next video teman-teman. Lutfi sama Septi pamit dulu. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you, bye bye.